Bien-aimés frères et sœurs, à l'aube de ce nouveau jour, nous nous réunissons en prière avec la force du psaume 27, un cri de foi face à toute menace, une lumière qui brise les ténèbres et relève les cœurs fatigués vers un nouveau départ. Le psaume 27 déclare « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui tremblerai-je » C'est le cri de celui qui a décidé de ne pas se soumettre à la peur, car il sait que lorsque Dieu se présente comme lumière, aucun abîme n'est trop profond et aucune menace ne peut triompher. Si vous avez besoin de protection, de courage et d'un refuge sûr, écrivez votre nom en commentaire. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et demeurez sous la couverture de la parole qui libère et soutient. Père bien-aimé, le soleil s'est levé et avec lui, mon espérance renaît. En ce matin, je me tiens devant toi avec la confiance de ton psaume qui dit « Quand des méchants s'avancent contre moi pour me dévorer, ce sont eux, mes ennemis et mes adversaires, qui chancellent et tombent. Je refuse d'être prisonnier de la peur. Je refuse de vivre cerné par des menaces invisibles. Je refuse de porter les chaînes de l'échec, car ta parole a déjà proclamé « Tout ennemi qui s'élèvera contre moi trébuchera et tombera devant ta puissance. » Seigneur, là où il y a des liens spirituels, là où subsistent des chaînes construites par le passé, là où ont été prononcées des paroles maudites contre ma vie et ma famille, que tout cela soit brisé aujourd'hui par l'autorité de ton nom et par la promesse vivante du psaume 27. Quand une armée camperait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Que ce courage du psalmiste soit répandu en moi à cet instant. Que je ne sois plus prisonnier du passé, que je ne sois plus paralysé par la terreur nocturne, par les voix d'accusation, par le cycle de l'auto-sabotage. Seigneur, fais tomber toute flèche de jalousie, tout piège, tout plan de destruction élaboré dans les ténèbres. Que la lumière du Seigneur m'enveloppe, que ta justice marche devant moi et que la vérité de ta parole réduise à néant toute œuvre cachée. Que la force du psaume 27 soit un marteau contre toutes les chaînes qui cherchent à me maintenir au même endroit. Je prie pour la délivrance dans tous les domaines, financiers, émotionnels, spirituels, familial, professionnel. Qu'il n'y ait aucun espace où l'ennemi puisse toucher, car ta promesse est un bouclier autour de moi. Seigneur, s'il existe un adversaire qui se lève, que ce soit dans mon travail, mon voisinage, au sein de ma famille ou dans des sphères spirituelles que je ne perçois pas, que ce soit toi qui combattes mes batailles. Maintenant, ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Ce n'est pas moi qui lutte, ce n'est pas par la force de mon bras, mais c'est ta main puissante qui me place au-dessus de tout ce qui voulait ma chute. Je prie, Seigneur, pour que toute racine d'oppression soit arrachée, que toute chaîne héritée soit brisée, que tout cycle destructeur prenne fin aujourd'hui, que tout ce qui paraissait impossible soit renversé par ta parole, qu'il y ait restauration là où il n'y avait que des pertes, qu'il y ait un nouveau commencement là où il n'y avait que ruine, qu'il y ait victoire là où il n'y avait que honte. Et qu'en regardant en arrière, je ne vois pas mes ennemis m'encercler, mais trébucher et tomber devant ta gloire. Seigneur, une fois encore, je me tiens devant toi, apportant non seulement mes requêtes, mais aussi les domaines de ma vie où le courage s'est éteint, où l'espérance semble étouffée par les luttes quotidiennes. Ta parole révèle que tu es une source inépuisable de courage pour ceux qui se sentent affaiblis. Le psalmiste déclare « Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. » Seigneur, s'il subsiste en moi la moindre trace de lassitude, une fatigue qui m'empêche de croire en demain, je t'en prie, renouvelle mes forces. Au milieu du quotidien qui consume, des soucis qui s'accumulent, des nouvelles qui découragent, élève mon regard vers ce qui est au-dessus des circonstances. Je sais qu'il n'est pas toujours facile de garder le courage lorsque les journées sont longues et que les réponses semblent lointaines. Mais ta parole me donne des raisons de ne pas abandonner. Le psaume 27 dit que « Tu es la force de ma vie ». Et même si tout autour de moi suggère la faiblesse, je choisis de me fier à cette promesse, tandis que beaucoup cherchent des forces dans des ressources qui s'épuisent. Moi, je puise en toi le renouveau qui ne faillit pas, l'énergie qui ne s'épuise pas,
l'espérance qui ne disparaît jamais. Seigneur, visite maintenant les zones où mon cœur est abattu. S'il y a du découragement à cause de portes qui ne se sont pas ouvertes, de rêves retardés, de combats prolongés, souffle ton vent sur chaque endroit desséché et redonne l'éclat à mes yeux. Si ces jours ont été marqués par l'indifférence, la peur de l'avenir, le sentiment de vide, rappelle-moi qu'il existe une vie au-delà des problèmes, que ton amour est capable de restaurer tout ce que la tristesse a volé. Le psaume 27 affirme que, même si père et mère m'abandonnent, l'Éternel me recueillera. Cet accueil est ce qui me relève chaque fois que je tombe, ce qui guérit les fragments brisés et redonne un sens à mes pas. Qu'il n'y ait plus aucune place pour le désespoir en moi. Si la fatigue physique ou émotionnelle tente de me paralyser, que ta présence me fortifie. Si des pensées négatives cherchent à dominer mon esprit, que ta parole me ramène au centre de la foi. Je veux regarder l'avenir avec espérance, même sans comprendre comment chaque promesse s'accomplira. Le psaume 27 révèle que le Seigneur me cachera dans son pavillon au jour de l'adversité. C'est là ma confiance. Même dans les temps difficiles, je peux me réfugier en toi et trouver le repos. Seigneur, fortifie-moi pour continuer d'avancer, même lorsque mes pas sont lourds et que mon âme voudrait s'arrêter. Touche maintenant, Seigneur, les racines du découragement. Va au plus profond, là où personne ne peut atteindre, là où les mots d'encouragement n'arrivent plus, là où seule ta main peut restaurer. Ôte toute frustration accumulée, tout sentiment d'échec, tout poids du passé qui m'empêche de vivre le renouveau. Renouvelle ma vigueur, emplis mes poumons d'espérance, fais battre mon cœur avec force, comme celui qui croit que tout peut changer. Que le psaume 27 soit le carburant de mon âme, que je ne perde jamais de vue que ma force vient du Seigneur et qu'aucun découragement n'est définitif face à la puissance de ton esprit. Seigneur, rends-moi la joie de vivre, même quand les circonstances crient le contraire. Apprends-moi à célébrer les petites victoires, à remercier pour chaque recommencement, à voir que même les pertes portent un sens plus grand quand elles sont entre tes mains. Si mes jours ont été marqués par la solitude, fais-moi ressentir ta présence dans chaque détail. Si les voix négatives tentent de me figer, que ta voix d'amour résonne plus fort que tout au fond de mon cœur. Le psaume 27 affirme que le Seigneur est ma lumière, que cette lumière brille en moi, dissipant toute ombre de découragement, tout sentiment d'impuissance, toute envie d'abandonner. Je sais que je ne suis pas seul sur ce chemin, car ta présence est constante, même lorsque je ne la perçois pas. C'est pourquoi je te demande de renouveler en moi le courage d'affronter de nouveaux défis, de rêver encore, de croire qu'il existe des miracles réservés pour ma vie. Que le Seigneur soit le premier que je cherche lorsque je me sens faible, et que ta parole soit la dernière voix avant toute décision. Le psaume 27 dit que le Seigneur me fera triompher de mes ennemis. Que ce triomphe commence en moi, en vainquant toute tristesse, toute lassitude, tout découragement. Seigneur, en cet instant où je respire profondément devant toi, je reconnais que j'ai besoin de ta direction plus que de toute réponse humaine. Le psaume 27 est un phare pour mon âme quand les chemins se multiplient sans issue, quand la confusion cherche à m'aveugler et que les choix deviennent trop lourds à porter seul. Comme le dit le psaume, enseigne-moi ta voie, Éternel, conduis-moi sur le sentier droit à cause de ceux qui m'observent. Il y a en moi une urgence, un profond désir d'entendre ta voix, de sentir ta main me guider même dans les détails que personne ne voit, dans ces jours ordinaires où tout paraît semblable, mais où le cœur crie après un sens. Seigneur, combien de fois ai-je voulu faire à ma manière, guidé seulement par ce que je voyais, par ce que je ressentais, et j'ai fini dans des impasses, accumulant déceptions et doutes. C'est pourquoi aujourd'hui, je renonce à l'illusion de pouvoir tout faire seul et je me rends entièrement disponible à ta volonté. Je ne veux plus avancer par impulsion ni être dirigé par la peur, les avis des autres ou des désirs éphémères. Que ton esprit aligne mes pas, corrige mon regard, élargisse mes horizons et révèle ce que le temps me cache encore. Le psaume 27 déclare que, lorsque je fixe mes yeux sur le Seigneur, les menaces extérieures perdent leur pouvoir de me déstabiliser.
car c'est ta voix qui décide de ce qui subsiste et de ce qui disparaît. Je sais que de nombreuses portes s'ouvriront et se fermeront tout au long de mon parcours, mais je te prie qu'aucune opportunité ne vaille plus que la paix d'être au centre de ta volonté. Donne-moi le discernement pour distinguer ce qui vient de toi et ce qui n'est qu'une distraction, le courage de dire non quand il le faut, l'audace d'avancer quand ta voix appelle. Je ne veux pas me perdre dans le bruit du monde, ni laisser l'anxiété me détourner de ma confiance. Seigneur, mets un frein à mes décisions précipitées, à ces choix faits par peur ou par empressement. Le psaume dit que le Seigneur est ma lumière. Alors éclaire tout ce que je dois voir, les personnes, les chemins, les intentions, les portes, les opportunités et les pièges. Que rien ne reste caché devant ta révélation. Je te demande, Seigneur, que le but pour lequel j'ai été créé se manifeste dans chaque détail de mon quotidien. S'il existe en moi un talent, un don ou un potentiel encore endormi, réveille-les maintenant par ta puissance. Ne me laisse pas perdre mon temps avec ce qui n'a pas de valeur éternelle. Montre-moi où je peux être une réponse, qui je dois aider, vers où je dois marcher, et délivre-moi de toute distraction qui tente de m'éloigner de l'essentiel. Le psaume 27 montre que le psalmiste désirait habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de sa vie, contempler la beauté de l'Éternel et apprendre dans son temple. Que ce soit aussi mon désir, vivre en ta présence et aligner chaque projet, chaque rêve et chaque décision sur ta volonté. Seigneur, s'il y a des doutes quant au chemin à suivre, s'il y a de l'insécurité face aux décisions que je dois prendre, que ce soit dans ma vie professionnelle, familiale, émotionnelle ou spirituelle, je te demande maintenant d'intervenir. Ôte de mon cœur toute inquiétude, tout doute, toute peur de l'inconnu. Mets la conviction là où il y a de l'hésitation, la fermeté là où règne l'instabilité, la clarté là où tout semble obscur. Que ton conseil soit toujours le plus précieux, que ta direction soit plus forte que toute autre voie, que ma volonté s'incline devant la tienne, même quand je ne comprends pas, même quand il est douloureux de renoncer à mes propres plans. Le psaume 27 révèle la confiance absolue du psalmiste. Il savait que même face aux ennemis, même lorsque des pièges étaient dressés, Dieu préparait un chemin de victoire et d'honneur. Seigneur, délivre-moi de toute embuscade, de tout lien invisible, de toute décision précipitée, de toute alliance dangereuse. Ferme les portes qui doivent l'être, même si je m'obstine à vouloir les ouvrir, et ouvre celles que je n'imagine pas, mais qui font partie de ton projet pour ma vie. Qu'il ne me manque jamais l'humilité de reconnaître mes erreurs, la disponibilité pour recommencer quand il le faut, et la gratitude pour chaque nouveau chemin que tu révèles. Si ma vision est limitée, élargis-la. Si mes pas sont retenus par le passé, libère-les. Si mon esprit est épuisé de réfléchir seul, renouvelle-le par ta sagesse. Que le Seigneur me guide dans la paix, même si les réponses n'arrivent pas au moment que j'attends. Le psaume 27 me rappelle qu'attendre le Seigneur n'est pas une perte de temps, mais un investissement sûr pour l'avenir, car celui qui espère en toi ne sera jamais confondu. Apprends-moi à aimer le processus, à apprendre à chaque étape, à discerner ta main dans chaque détail, à reconnaître ta voix même dans le silence. Que le dessein du Seigneur soit plus fort que toute crise, que mon identité se fonde non sur ce que je fais, mais sur qui je suis en toi, que chaque pas, chaque oui, chaque non, chaque halte et chaque élan soient soumis à ta direction. Seigneur, s'il faut repartir à zéro, donne-moi le courage. S'il faut patienter, accorde-moi la patience. S'il faut changer, remplis-moi de disponibilité. Mais ne permets pas que je m'éloigne, ne serait-ce que d'un pas, du projet que tu as rêvé pour moi. Le psaume 27 se termine par la certitude que je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Que cette promesse s'accomplisse dans ma vie, que chaque choix d'aujourd'hui prépare le terrain au miracle de demain, et qu'en toute chose, ta direction soit ma paix, mon cap et mon trésor le plus précieux. Qu'il n'y ait ni détour, ni retard, ni perte de temps, mais que chaque étape soit marquée par ton soin, ta voix claire et le dessein que toi seul peux révéler et accomplir. Seigneur, maintenant que j'ai parcouru les chemins de la confiance, de la libération, du courage retrouvé et de la direction, je viens devant toi,
avec ma reconnaissance, car le psaume 27 n'est pas seulement une promesse de protection, mais aussi d'abondance pour ceux qui restent fermes dans la foi. En repensant à tout ce que j'ai traversé, même au cœur des déserts, je vois des signes de ta faveur dans des détails que seule ta bonté a pu façonner. Le psaume 27 montre que, même entouré d'ennemis, tu dresses une table devant moi. Tu élèves ton enfant aux yeux des foules. Tu transformes l'humiliation en honneur et tu fais du lieu de la honte une scène de miracle. Seigneur, je m'incline maintenant pour te dire merci, non seulement pour ce que j'ai reçu, mais aussi pour tout ce que tes mains généreuses ont encore préparé. Je sais que bien des bénédictions m'ont atteint sans que je m'en aperçoive. Ce furent des délivrances dans le silence, des réponses cachées dans le temps, une protection discrète dans le quotidien, une provision qui est arrivée quand tout semblait s'épuiser. Pour tout cela, je choisis de célébrer chaque signe de ton amour. Je veux être de ceux qui reconnaissent ton action, même dans les moments où rien ne paraît avoir de sens, car le psaume 27 révèle que le Seigneur me fera triompher de mes adversaires et me placera sur un rocher élevé. C'est une faveur qu'aucune force ne peut annuler, une grâce qu'on ne saurait mesurer, une bénédiction qui dépasse tout entendement humain. Merci Seigneur, car les jours difficiles ne m'ont pas défini. Au contraire, ils ont permis de révéler encore davantage ta fidélité. Si je tiens debout aujourd'hui, ce n'est pas par la force de mes bras, mais parce que tu m'as soutenu chaque matin, relevé dans chaque faiblesse, porté dans chaque chute. Chaque délivrance, chaque porte ouverte, chaque relation restaurée, chaque sourire retrouvé, chaque rêve rallumé témoigne de combien tu prends soin de moi. Le psaume 27 montre que tu désires que j'habite dans ta maison tous les jours de ma vie. Ce n'est pas qu'une invitation, c'est une promesse d'accompagnement constant, de présence réelle et de bénédiction qui ne dépend pas seulement des grandes victoires, mais se manifeste aussi dans les petites joies du quotidien. Je veux vivre les yeux ouverts aux miracles de chaque jour. Bien souvent, mon regard s'arrête sur ce qui manque, ce qui fait mal, ce qui tarde encore. Mais aujourd'hui, Seigneur, je choisis de voir ce qui est déjà dans mes mains, ce qui a déjà été restauré, ce qui a déjà été guéri, ce qui a déjà été transformé. Merci pour le pain quotidien, pour le toit, pour le repos, pour les relations sincères, pour la santé préservée, pour cet amour qui n'a jamais failli. Merci même pour les déserts, car c'est là que j'ai appris à faire confiance, à dépendre de toi, à patienter et à découvrir que, quand tout s'épuise, c'est ton soin qui devient le plus évident. Que le débordement de tes bénédictions ne soit pas seulement une attente pour demain, mais une réalité vécue aujourd'hui, même dans les instants les plus simples. Seigneur, emplis mon cœur de contentement, afin que je ne vive pas à comparer mon histoire à celle des autres, afin que je ne me laisse pas consumer par l'envie, la jalousie ou l'amertume. Apprends-moi à apprécier qui je suis, ce que j'ai déjà conquis, ce que tu as déjà accompli en ma faveur. Que la gratitude soit mon bouclier contre toute tristesse, toute anxiété, tout sentiment de manque. Le psaume 27 montre que même au milieu du combat, il est possible de vivre dans la joie, certain que tu prends soin de chaque détail. Je te demande, Seigneur, que tout le bien reçu de tes mains se multiplie, afin que je puisse, à mon tour, bénir ceux qui m'entourent. Que mes paroles, mes actions, mon témoignage, mon travail et mes relations soient des canaux de ta faveur pour tous ceux qui croisent ma route. Que je ne sois jamais de ceux qui gardent les bénédictions uniquement pour eux, mais que je sache partager ce que je reçois, répandre l'espérance, encourager, pardonner, relever ceux qui sont tombés, prier pour ceux qui en ont besoin. Donne-moi, Seigneur, la sensibilité de discerner la détresse d'autrui, la disponibilité d'aider, la générosité d'offrir, la compassion de servir. Car toute bénédiction qui vient du ciel porte en elle le dessein de toucher bien au-delà de ma propre vie. Le psaume 27 révèle un cœur qui refuse de vivre à la surface et aspire à la plénitude, désire expérimenter tout ce que Dieu peut accomplir. Que je sois ainsi, avide de ta présence, désireux d'apprendre, prêt à grandir, humble pour reconnaître mes limites,
confiant pour avancer, reconnaissant pour chaque petit signe de ton amour. Que la bénédiction ne fasse jamais naître l'orgueil en moi, mais qu'elle creuse un attachement plus profond encore. Que la prospérité ne me détourne pas de l'essentiel, mais me rapproche davantage de toi. Que chaque faveur reçue serve à faire connaître ton nom, à transformer des vies, à faire avancer ton royaume. Je sais que de nombreuses victoires sont encore à venir, que des portes plus grandes s'ouvriront, que des rêves qui semblaient impossibles prendront forme. Et, dans l'attente, je garde mon cœur empli de gratitude, car tu as déjà tant fait, et tu feras encore davantage. Que ma vie soit toujours un témoignage vivant, que la bonté du Seigneur est réelle, que la sollicitude de Dieu est constante, que l'amour du Père suffit à surpasser toute perte, toute tristesse, toute absence. Le psaume 27 est une source inépuisable. Tant que j'aurai un souffle de vie, j'aurai des raisons de te remercier, de célébrer et de goûter l'abondance de celui qui ne manque jamais. Que chaque bénédiction reçue soit la mémoire vivante de combien tu m'aimes et de combien ta main est puissante pour faire infiniment plus que tout ce que je te demande, rêve ou imagine. Je refuse que ma vie soit marquée par le vide ou par la peur, car ta parole affirme « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Je te remercie, Seigneur, car même au milieu de tant de batailles, je peux regarder en arrière et constater qu'il n'a jamais manqué de secours, jamais manqué de direction, jamais manqué de présence. Le même Dieu qui m'a soutenu quand tout semblait perdu est celui qui promet, quand une armée camperait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Et je crois, Seigneur, car j'ai déjà vu ton action dans des détails que personne d'autre n'a connus. J'ai senti ton soin durant les nuits silencieuses. J'ai goûté à ta consolation lorsque mes larmes ne pouvaient être retenues. C'est pourquoi, en cet instant, je fais de ton autel le lieu de ma reconnaissance. Si je respire aujourd'hui, si je me lève chaque matin, si je continue d'avancer, c'est parce que l'Éternel est le soutien de ma vie. Ce ne sont pas mes propres réussites, ce n'est pas ce que je possède ou accomplis, mais c'est ta main invisible qui soutient mes pas, guide mes choix, préserve tout ce que les tempêtes de la vie auraient pu dérober. Seigneur, si je peux prier avec audace aujourd'hui, c'est parce qu'une chose je demande à l'Éternel et je la recherche, habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel. Cette présence, Seigneur, est mon plus grand trésor. Ta compagnie est la richesse véritable de ma vie. Je veux te dire merci non seulement pour ce que j'ai conquis, mais aussi pour toutes les portes que tu as fermées et que je comprends aujourd'hui comme des délivrances. Merci pour le non, pour le silence, pour les périodes d'attente, car je sais que la promesse du psaume 27 est vivante. Il me cachera dans son abri au jour du malheur. Il me protégera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Combien de fois m'as-tu relevé quand tout semblait fini? Combien de fois m'as-tu placé sur le rocher ferme alors que le sol se dérobait sous mes pieds? Pour tout cela, je te rends gloire et louange, car je sais que chaque seconde de protection, chaque moment de provision, chaque détail de sollicitude venait de ta main. Aujourd'hui, je reçois le débordement de bénédiction que ta parole annonce. Et je ne le demande pas seulement pour moi, mais je veux être un canal, Seigneur, un instrument pour bénir, multiplier et partager. Comme il est écrit, « Maintenant ma tête s'élève au-dessus des ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente avec des cris de joie. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel par mes chants. » Fais de moi un sujet de réjouissance. Fais de moi une réponse aux prières des autres. Fais de moi quelqu'un dont le regard porte la certitude que tu continues d'accomplir des miracles, de surprendre, de donner bien au-delà de ce que nous espérons. Merci Seigneur, car je n'ai pas toujours été fidèle, mais ta fidélité n'a jamais faibli. Merci, car lorsque j'ai voulu abandonner, ta force m'a soutenu pour continuer. Merci, car même quand toutes les portes se fermaient, ta parole ouvrait de nouveaux chemins. Merci, car tu n'oublies jamais, tu ne faillis jamais, tu n'abandonnes jamais. Le psaume dit « Éternel, écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. » Aujourd'hui, ma voix s'unit à celle du psalmiste, car je vois que chaque cri,
chaque larme, chaque confession secrète a trouvé sa réponse dans l'éternité de ton amour. C'est pourquoi je refuse de marcher la tête baissée. Je refuse de vivre comme quelqu'un qui mendie la joie. Je refuse d'accepter moins que ce que le Seigneur a promis. Je vais attendre ta bonté, chercher ton visage, avancer avec une espérance renouvelée. Car le psaume 27 dit « Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. » Et c'est avec ce cœur affermi, avec cette certitude de celui qui a déjà vu l'impossible devenir réalité, que je te remercie d'avance pour les bénédictions que je n'ai pas encore vues, pour les réponses qui sont en chemin, pour les portes que tu es déjà en train de préparer. Mon cœur déborde, Seigneur, car ta bonté n'a pas de fin. Mon histoire porte la marque de ta présence. Ma famille porte le sceau de ta promesse. Ma vie est le témoignage vivant d'un Dieu qui ne faillit jamais, qui n'arrive jamais trop tard, qui n'oublie personne. Et à chaque nouveau matin, je célébrerai, car je sais par ta parole que je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Seigneur, après avoir parcouru le psaume 27, le cœur ouvert et l'âme exposée devant toi, je termine ce moment de prière avec le même courage et la même confiance que celui qui croit, sans hésiter, aux promesses de ta parole. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Ce verset n'est pas seulement un conseil, c'est un ordre de vie. Je reçois cette force maintenant. Je reçois ce courage maintenant. Je choisis d'espérer, même quand tout autour m'incite à abandonner, même quand le doute veut prendre la place de la foi, car celui qui espère en l'Éternel n'est jamais confondu, jamais oublié, jamais vaincu. Aujourd'hui, je prie non seulement pour moi, mais pour chaque personne qui s'est unie à cette prière, pour chaque nom écrit en commentaire, pour chaque foyer représenté. Que la même lumière qui a dissipé la peur du psalmiste vienne maintenant sur chaque vie, qu'elle transforme les atmosphères, relève les cœurs, fortifie les familles, que la promesse de protection, de victoire, de direction et d'abondance s'accomplisse de manière réelle, visible et indiscutable dans la vie de chacun de ceux qui prient avec moi. Si vous avez ressenti la puissance de cette prière, si le psaume 27 a résonné dans votre cœur, abonnez-vous dès maintenant à cette chaîne et rejoignez-nous chaque jour sous la couverture de la parole. Partagez cette prière avec ceux qui ont besoin d'un miracle. Envoyez-la à ceux qui sont fatigués, à ceux qui ont pensé abandonner, à ceux qui doivent sentir que Dieu répond encore, qu'il parle encore, qu'il protège encore, qu'il accomplit encore des merveilles. Et n'oubliez pas de laisser en commentaire le nom de ceux qui ont besoin de prière et de protection. Ensemble, nous sommes plus forts et la prière d'un cœur sincère fait bouger le ciel. Aujourd'hui, le Seigneur t'invite à relever la tête et à marcher avec la certitude qu'il marche devant toi. Que ce matin soit marqué par un renouvellement de l'espérance, par le courage de faire confiance et le désir d'habiter chaque jour sous l'abri du Dieu qui ne faillit jamais. Reçois cette vérité. Aucune attaque, aucune menace, aucune ombre n'est plus grande que la lumière que Dieu fait briller sur ta vie. Fais-lui confiance, repose-toi et proclame « Aujourd'hui, je ne crains rien, car l'Éternel est ma lumière et mon salut. »